Ciburam nai. Katlah hiko. Topna ko sambai. Lam sogo haino hayani YouTube channel nke bayap so norok bahai tongbai khakhayo norok kaham krungno tonga tini hinke jeng parao phaijak tamoni bagai hinke hangrai manjangani bagai hangrai hinke bisho wasisi phayo norok joto no saimano hayadiba sabobo bufurbo tamo unthang kuno saimeya haini bagai no bisao hangrai phaimani bisingdei no joto jati gusti thumjak laye malainani joto no phailayo awan joan jalanya hinai jeng bororok kono sure rimaya hayadiba tini tongkhe khana kri phano angai thangmano haini bagai no bisao wasapono jati gusti malailai kurung kuthumke jalanya ni nango nanglainani nango hangrai bosor jorasi hinke kaka hinke montuno tukuru jagya balukha hinai pukhiriwo mo haikese khitari tukurufu nasik naile asake ksaya tongno haidena Hangrai ni matu ku kata. Tabuk ke arom lanyani thangani bagai jalrok thiklai tongo khinorobo nai tongdi. Nimbung tamo? Nimbung ke? Bring tipra. Oh, kenoro tak tang khanyai? Arom nai. Oh, ikoro arom nai. Oh. Amunai. Ciburam nai. Ciburam nai. Cibung no sarasa. Omayu iko. Tamo. Eram cisi. Aku cibung no sarasa sadi. Jaya ngintam ciburam no musungsa. Ha? Amdika buku kunai. Buku kunai. Arom laina bagai pukhiri pairokhe achuk lai nasing laijak yango monai sadia bohaino ano nasingjak bufurbo o dek bisingo sok phaino hinai inke tabuk jotono achuk laijak tei monai songrok mang sido oro tei bapulun bin papa song jotono achuk lai nai jong layuta romno nai chok lacha a mado yang kayak kakak song mang jotono 이거 양 사도노. 왁찬 나도 숨어라 무사 아동이 살아나가는. 나도. Oh, katlah hiko. Jiko noktam ku de cakla piogeri de. Depannya ini siapa? Apa? Cikontarom di, kok simuram di. Jangan cikontarom di. Rom deh, Romnya apa? Mana? Ke jotono arom laija kakasong, cini kakasong mangno obo orote kebukuri, cini kakasong mangno. Ke tabo romui tonglayo je koto no simi romui phaljangnai phalnai ke je noku naraknai mohai ke tabo kakasong romui tonglayo ta ke nai tongdi. Cikon piogari. Ngari gap pioge yang. Hera pioge. Dia cikon pioge. Bagi cikon tuang apa tomo? Agurari de. Mau nari di moro. Ngene bele. Ngene.
yok sih deh. Gura nar deh. Gura sagar. Yok baik sih deh. Oh gura nar ciri gura. Nakas. O aro moi tini belekeno daduno mujumaka dadu kusuno tamuni bagi hinke opukiri malik chini dadu kususi kebo osungsano yakar thangmani brai 6-7 বছরলে কাখনা hinke tini belekeno bukhabu khamja bonobo muido mano belekeno tamo haibo ungkha bukha tini o aro monogoi belekeno bono nukthok haima tongo hinke bo sungsano yakari klang thanga sumo yakari klang thanga tini bo tongmatei jengbai baksa bobo aro romoi mo haikeno jengbai kurung kuthungke tongsa khamu taidamo khainai jani thangthajan ma thango hediba bini thangna jora hanke ma thangja jaka matairongno sawi bo tuna hanai liya tungna muchumbo tui malia hediba na hinke tabuk a nai tongo katla mangsla kai mo katla 500 gram dam. karpu singno dar bo bil kada da ruida Har pasang sini. Ya boleh sih deh. Iya kamu sedih sih deh. Urut dalam dia. hor kaham jotono no tabuk hinke tok sokjak chalaina bagui achulaijak hinke o tok halang furu hinke norono video se funujaliya belai no bijini bagui 2,000 years later. hinke bayap song norono hebi hangrai jotono no hinke o tok titisa hinke nanani maiklai klayo do ter tiri amani bini mami thujak haini bagui maiklai klayo ta ke abun bagai awanggo no tokti bai rogui rekha ge yango hingke mui rok jotono songjak obo hingke to boila obo hingke punbahan je hangrai ni mai mui hingke norong phunubuna tebo obo khe desi tok songjak hingke ang video rok kaham kheti semaliya tini belai no bijini bagai obo khe last paithakni gudok mui khaitong do ke video khaina pono khailiya kaham ke tan bagi belak khini bijing suka je kisa ti samani abono no norong no funugana norwai share khaina hanai funugui tongo obo hingke awang bangi bai chana bagai gakhamoi hingke tini amano bini mami koto si hingke ba bono no maikhlai rei tongo tini tertiri klayota hingke ama tabuk maikhlai rei tongo hingke hangrai bongkha tertiri bo umti haing khata Pur kaham jotono no tabuk sophaijak khumulungo ke tabuk phaiei diponi bagai mai chalailiya hanai je parani awang tumani o bangui no sogui kisa papul bai khorognai chawi tonguta ke nai tongdi ke ang kisa je video khaimani abono no bai share khai tongo video ke kaham ke khlaimania ke tabuk ang papul bai khorognai ke papulon bi papa ke to phayako yang paplu TV nai tongo ke tini parani awang tumani ti poroto bangi thainai kisa horok kutung khlai no chawi paikha tabuk hingke blap tongmani obono kisa chalaigra na hanai kisa mai okhima haing tokha je awang kaini chalai ma singke ba bangai hingke tabuk awang blap chanai hingke ama chuma awang talang likni rohmani obono no tui phaikya hingke hangrai pro rogo hingke awang rok chaimiya hangrai lai se awang rok chaimano hayade hingke nahadi obo hingke amani awang bangai asike naithoke khlaio hingke je tumani obo hingke to thaini jakha hingke tei thaini tongkhu hingke tabuk awang black chanan nai tongota hingke yangko thalik papulun manta pir phaimani hingke belekino thogu hangrai rok laikhe awang rok hangrai ni jora hingke chawi simaya tangijani bo akai thangota haino hai phung gaham norok jotono no hingke tabuk kutok khaina nai tongo bin kosoi kahai obo jeniyo ar furu gutok chamani aprot kothok machao hingke ba papulun bin papa paito abono no tabuk gutok khaina nai tongo yangke papulun banda aluk baja khainai somru jagya ko hanai tabuk somru nai tini hingke 19 January tongthok kokbrok sal
haini bagui no chini khumulung degree college ni student rok tongthok kok brok samno palaina bagui rally khai tongo naithotok khe aw sungsao kok brok kano kan brok tango tang brok chau cha brok hedina chini kok brok kok sungsanani nango sung mo haike no sung bisio waisa sung rally rok khainani nango sung palaina nango hediba ke haini bagui no joto student je degree college ni joto no rally khai naithotok khe thangi tongo ge chung ge yang sakao phai naithotok khe nai tongo da Oke guys, paithak jornai tongma bagai norokma belai belai ke hambai. Inke norok kok brok sotrama naina remung chungui tong comment khai sadi. Inke asung no jotono no hambai.